Shalom, salama' melambi' lako kita sola nasang. Lan te melambi' totemo sipato'ki' rampo umpakendek kurrean sumanga' dio olo mala'bi'na Puang Matua. Belanna tontong takanassai sola nasang kumua, mamasena sia pa'kaboro'na tu tontong urrinding pala'ki', tu tontong urrondongki' tama'din ullendui tu diona attu sangbongi lendu'na, ma'dinki' melayo melo, ondongraka lan te melambi' totemo, ma'din omiki' dipasitammu allo ba'ru. Dolo diona mai la dikarang tu ma'rupa-rupa passanan tengko, tu puramo napa'kamasean Puang Matua lako kale simisa'-misa'ta, la pada-padaki' la umbasa sia urrangi tu kada mala'bi'na Puang Matua, ullendui pa'nannunganna Renungan Harian Toraya, edisi Senin tanggala' 20 Juni taun 2022. Dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kadanna Puang Matua, maikomi taparapa' tu dio pa'inanta, tapeta'da pa'tunduan, tamassambayang. O Ambe' Kapenombangki lan kadatuan suruga, lan attu totemo te, o Puang, rampokan ma'kurre sumanga' sia umpakendek pa'pudian mati' olo mala'bi'mi, belanna pa'tunduan sia pa'kaboro'mi tu tontong bang kisa'ding lan allo katuoanki. Na lan attu melambi' totemo te ma'dinkan millik malapu' tang kakurangan. Ambe' Kapenombangki lan kadatuan suruga, nalambi' attunna la umbasakan sia la unnannungi tu sura' karan alukmi, passakkekan Penaa Masallo'mi te kami taummi, la ianna tu la umparampoi sia ia tu la ma'peranginna. Dadennopa na mennalan inan tu kadammi lan penaangki simisa'-misa'ki. Ma'kada-kadamokomi Puang, belanna sakka' sadiamokan la umperangi tu kadammi. Massambayang lankan sanganna Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. 1 Yohane pasala' 2 aya' 7 sae lako 17. E mintu' pa'kaboro'ku, tangia parenta ba'ru kusurasangkomi, sangadinna parenta masaimo, tu inang diomo kalemi, tempon dio mai. Iatu parenta masai, iamotu kada mangka mirangi. Apa kusurasan dukakomi parenta ba'ru, iamotu apa tongan diona Kristus sia diona kamu. Belanna iatu malillin lendu'mo sia iatu manassana masiang parrangmo. Minda-minda tu ussanga kalena lan masiangna, apa ungkabiri' siulu'na, iamo tontong lan malillinna sae lako totemo. Apa iatu umpakaboro' siulu'na, tonang lan ia masiangna. Na lan tau iato tae' dipotitumbunna. Apa iatu to ungkabiri' siulu'na, iamo lan malillinna, sia lolang lan malillinna sia tae' natandai tu napatunna, belanna napabutamo malillinna tu matanna. E anakku, massura'na' lako kalemi, belanna mintu' kasalammi dipa'deimo tete dio sanganna Kristus. E mintu' ambe', massura'na' lako kalemi, belanna mitandaimo tu Puang, tu inang denmo tempo dio mai. E mintu' to mangura, massura'na' lako kalemi, belanna mangkamo mitalo tu deata bulituk. E pia, mangkamo massura' mati', belanna mitandaimo tu Ambe'. E mintu' ambe', mangkamo massura' mati', belanna mitandaimo tu Puang, tu inang denmo tempon dio mai. E mintu' to mangura, mangkamo massura' mati', belanna batta'komi sia nanikomi torro kadanna Puang Matua, sia mangkamo mitalo tu deata bulituk. Da' mikamali'i tu lino ba'tu apa lan lino. Iaka denni misa' tau ungkamali'i te lino, manassa tae' pa'kaboro'na Puang Matua lan tau iato. Belanna mintu'na tu lan lino, iamotu kamailuan pa'kalean, kamailuan mata, sia kasolleran, tae' nalu dio mai Ambe', sangadinna lu dio mai lino. Lino iate la lanna' sola mintu' kamaballoanna, apa iatu umpogau' pa'poraianNa Puang Matua, tontong sae lakona. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, kadanNa Puang Matua tu mangka tabasa la tapapenggaronto' lan misa' tema nakua, mara ke dipokadai. Mara ke dipokadai. Indo' ambe' siulu' sola nasang, iake la ma'pemilianni tu tau, la pemilihan presiden, gubernur, bupati, DPR, buda bang dirangi tu pa'dandi kumua, iake aku mipilei la susiki' to, iatu la kupogau' ia sia to, sia budapa tu ulelean dipokada dikua, anna tilao penaanna to buda umpileiki'. Apa buda duka tu to ma'perangi mebali nakua, mara ke dipokadai, apa minda ungkitai lako. Dadiopi nadikua dadi, ke bukuraka lila. Den duka ulelean, den misa' anggota jemaat umpebali to ma'khotbah langngan mimbar. Iate to unnala bagian tang sitama-tama te misa' anggota jemaat, belanna den tu apa nasialaen. Iatonna ma'khotbah te tau natole-tole bang napakati'tin, napokada tu pa'pakaboro'. Na belanna natole-tole bang napokada, marussa'mi tangnga'na te anggota jemaat. Anna pebali nakua, den dipokada na dipadio kale tae'. Indo' ambe' siulu' sola nasang. Pa'pakaboro' iamo misa' parenta tu napa'pakaintinan Puang Yesu, kumua sipatu naampui simisa'-misa' to ma'patongan. Tae' gai'na tu kapatonganan ia tang sioloannanni pa'kaboro'. Lan pa'basanta dipokada kumua, iatu to ma'patongan disangamo to lumingka lan kamasiangan, apa iake tontongi ungkabiri' siulu'na ba'tu tang unnampui pa'kaboro', tau iato tuo lan kamalillinan. Indo' ambe' siulu' sola nasang, a'gan lino iamo nenne' ungkuasai tangnga'ta sia penaanta sae lako karerungan tu pa'kaboro'Na Puang Matua dio pentirota. Nenne' mara dipokada sia dipangadaran tu pa'kaboro' apa tang payan tu buanna lako katuoanta, belanna mandu losong dipaparri'-parri' tu a'gan lino. Iamoto sipatu dipa'tuladanni tu pa'kaboro'Na Kristus, anna tontong urrende'ki' lan kamasiangan, la untandai tonganni umba tu pa'kaboro'Na, tongan situru' pa'poraianNa Puang Matua, anna dipopempayan lan katuoanta ullendui penggauran. Ta massambayang. Kitoliomo rampo ma'kurre sumanga' mati' kalemi, o Puang, belanna mangkamokan umbasa sia unnannunganni tu kadammi. Parannukan Puang, kumua la mipasakka' patunna tama katuoangki. Ambe'ki Puang Matua dao suruga, la unnangkarankan tu pengkarangan puramo mipapatuan simisa'ki. Bungkarankan lalan mipasitoyangankan dio mai bala' kasanggangan, kima'din mengkarang melo. Iamote tu pangandoki sia kurre sumanga'ki, tu kisorong mati' kalemi, umpotete sanganNa Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Haleluya.